Pak RT, gua ini mau manjangin KTP, Pak RT. Apa? Mau manjangin KTP? Emang gue tukang urut apa? Oh, Pak RT. Put. Pak RT, aku nak ngelapor, Pak RT. Kalau dompet aku, HP aku hilang kalau, Pak RT. Hilang? Iya. Mana buktinya? Aku kena hipnotis, Pak RT. Iyo, sekarang nak ada bukti. Mak mano nak buktikenyo, Pak RT, aku ni keno hipnotis. Nah, kato kau tadi hilang. Mano hilang itu? Nak ado buktinyo. Nah, mak mano nak buktikenyo, lah hilang nian, Pak RT. Nah, cak mano jadi men dak katek bukti ni? Oh, lah hilang, Pak RT, buktinyo hilang. Mak mano aku nak nganuke samo Pak RT? Nah, harus ado bukti itu tu amen hilang nian. Lah, kalau nak ado bukti, mak mano hilang buktinyo? Nah, harus ado bukti lah, dak pacak itu. Mak mano nak buktikenyo lah sudah hilang, Pak RT. Nah, cak mano jadi ni? Oh, iya.